E' piccolo, e' cucciolo, figa bellissimo, lo adoro, è troppo bello per essere vero, oh oh oh, ti adoro, ti sbuffasso, ma cosa guardi lì, sei bellissimo, oh ti adoro, oh sei bellissimo, mi sei cucciolo, figa bellissimo, non ne posso più di te, non ne posso, Ciao ragazzi, ciao, adesso sentite la mia voce reale, va bene, ci vediamo a un altro video.